My people, no be small matter o. Una welcome back o. As e dey be for social media, na so we dey give una woto woto back to back as e dey hot. Na so the matter be right now. So wetin we wan talk about now na the matter of Yul Edochie, May Edochie, Judy Austin. Una don see that combination ba, but the real matter wey do this thing gangan na im be Rita Edochie. Na wetin happen be say una see that Yul Edochie, May Edochie and Judy Austin, na because of that matter, the issue wey dey dey between them, amongst them, na im bring Rita Edochie enter this matter. Rita Edochie don come out with her full chest o. Say she don dey hear wetin a lot of people dey talk online, a lot of bloggers wey be say they just wan make money. You understand? They no wan care whether they dey talk the truth or they no talk the truth. Wey be say they just dey hungry. They wan just to just make money anywhere, anyhow. She don dey hear all those kind things o. Say dem talk say she no like May Edochie o. Say shebi she sef na wife she be for dem Edochie family, and she dey her family, her husband house. Why she no wan make May Edochie dey im husband house? Why she dey try dey scatter May Edochie family? Say instead make she dey try dey do peace between May Edochie and Yul Edochie. She just dey do like say she dey support May Edochie. Any small thing, she dey drag May Edochie, say, "Ah, yes, yes, well done, well done, well done." Whereas e be like say she dey jealous May Edochie. E be like say she don get beef for May Edochie before. She say she don dey see all these kind things wey people dey talk about. Say normally she no wan answer anybody. Say she no be wan talk all these kind things before. She no wan talk anything. But the matter now be say she just wan talk because this matter get as e be. And now we dey post for there, we post her response for this video. Make una see wetin she write for there. Now she come even come say wetin people dey talk say no make these people come together. Now she come talk, make we quote wetin she come talk for her caption for her Instagram page, the post wey she make for there. She come caption this one. She say, and we dey quote am o. She say, "All I'm fighting for is to see them come back together as the peaceful and loving union they have been, and it must come to pass in Jesus' name. Yul is a son I love so much, and I can never speak ill of him or troll him online. How can I dislike my own husband's brother? My only problem is," she come put down in quotes, "you know who, and I will not keep quiet until the yoke is broken." Now see that you know who wey she put for, una go know now, leave story, na Judy Austin. Because the matter be say she just dey come after Judy Austin with her full chest. That one, she no dey hide am. So we still dey continue. She say, "As for Queen May, heaven knows my love for her can never be measured. So I rest my case for now." This thing wey she come post again, and na people come take am up, say, "Ah, wetin happen?" This one wey dey do for, na people come dey talk say, "Ah, which kind matter be this?" Say if you wan make even peace, you talk say you wan make them be together. Say na your prayer be that. But, ah, madam, you no be pikin now. She say na like this dem dey do peace matter ni. Say e dey come like this, anyhow wey e dey do, like say e dey drag you, dey drag you, dey troll am now. You dey talk say na Judy e dey attack, but na lie. Say if you wan make you sef go into depression, say if you wan make sure say peace dey between Yul Edochie and May Edochie, say no be this one wey dey do for social media now. Say why you no carry call them together, make you know, no, make una settle the matter na, say they go make dey try dey settle the matter for them instead of come to social media and make you come dey support May Edochie every time. And some people dey talk say, "Ah, wetin dey talk now?" Say na how una know say she never call them together? Say she go don call them together na. Say una know say Yul Edochie be like say the guy na stubborn guy e be, be like say e get coconut head. Just like the way wey Judy Austin dey always talk say be like say Yul Edochie get coconut head. Say e dey stubborn well well. Say na Yul Edochie dem don come meeting for am. Say be like say the matter sef don tire Yul Edochie family as the matter dey go so. So as the matter come dey go so, na we talk say, ah, na another person come dey talk. Some people just dey talk say, ah, no, no be just suppose reach so. So I no remember say Yul Edochie bin talk say Rita Edochie no for once call am as per the problem wey dey between him and May Edochie. She never for once come settle this matter. So now we come say make we bring this matter come meet una, say how una take reason this matter. This matter wey Madam Rita Edochie, no be say we dey talk say wetin she do good or e no good o. We dey put am dey come meet una, say how una take see the matter. Say this thing between May Edochie and Yul Edochie, as Madam Rita Edochie dey handle am, say any small thing she dey tackle, she say na Judy she dey tackle, but any small thing she dey support May Edochie openly for social media. Say why she no kuku use this power, this kind strength wey she dey use for social media dey support May Edochie? Why she no kuku use the same strength for background, make she use am do wetin? Bring Yul Edochie and May Edochie together, try find ways to help them settle the matter. Abi una think say whether Madam Rita Edochie sef, whether she don try well well, wey be say the matter no go as e suppose be. Una understand, because we no know wetin dey happen for background as well. Una think say whether wetin you talk say Rita Edochie never call am before to help am settle the matter between him and him wife May Edochie, say na lie im dey lie, abi na true? Una try put una mind for comment section, my people. Una no forget to like the video. Una no forget to share this video. Una no forget to follow as well as subscribe, my people. Una do well o. Bye for now.